Ini ada pertanyaan dari Kedai Serba 5000. Sama dok, saat ini subuh anakku batuk ngikil dan hanya sembuh setelah minum cetirizine. Sampai kapan seperti ini? Nah ini sudah mempunyai pola waktu ya. Jadi kemungkinan besar ini karena alergi. Nah pada alergi yang terpenting itu bukan hanya obat, tapi cobalah cari tahu pemicunya. Memang fungsi paru kita tuh kalau pada malam hari itu lebih jelek dibanding siang hari, jadi lebih mudah terprovokasi. Nah, seringkali kondisi ini disebabkan udara yang relatif lebih dingin saat malam ke subuh. Nah, jadi kalau pakai AC ya cobalah jangan terlalu dingin. Nah, biasanya ini ada faktor pemicu di kamarnya. Coba spraynya seminggu sekali diganti. Bantal guling kalau ada matahari bagus coba sesekali dijemur. Nah, coba hindari bahan-bahan yang berbulu ya, boneka berbulu, selimut berbulu, atau duduk di alas yang berbulu. Nah, coba jangan loncat-loncat di kasur, lempar main bantal guling sebelum tidur. Nah, mengenai obat cetirizine ini, sudah ada penelitiannya ya, pada anak yang alergi berat, diberikan selama 18 bulan berturut-turut, ini masih aman. Nah, jadi jangan saat batuk minum cetirizine lalu stop, ntar batuk minum lagi. Jadi baiknya diminum jangka panjang. Cobalah 1 sampai 2 bulan dulu sambil menghindari pemicunya. Kenapa mesti agak lama? Karena pada permukaan di saluran nafas pada anak yang alergi itu permukaannya itu tidak bagus lagi, jadi mudah terprovokasi. Jadi baiknya jangka panjang dulu 1 sampai 2 bulan agar permukaan mukosa di saluran nafas itu bagus sehingga tidak mudah terprovokasi. Yang penting hindari pemicunya ya. Semoga dapat menjawab.